Hawaipur Panchali pen Longkan kacheleng atovar non pon ta patangtedet. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency arlo Hawaipur Panchali pen Longka Langkaijan kacheleng atovar non puta patang ponpedet. Cherok tokrong arat atum pen kachethan pon ateng ke labangso atovar sorkar pen kuti isi ra lakh ingkoi tangka thik ponsi contractor atum aphan kepaselam ponji aphan hukum kipi pon 2020 lapen 2021 asengkan henlo. Sitame kopi koson pen lone labangso atovar contractor atum kaselam patang ponpedetsi pu ladak kedo rong asarpimar atum pen anuttin amonit along pen kerung kerek asai klem ponsi labangso atovar keselam ponji aphan bor-i ponlo. Kheroni pen Edward Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Kira pechohang pon. Athe laso adim along ke ningkan kethom sose lo, tovar hingno ikpik ladak ho. Pu akarnu kaise amang ke government pen thang avarsai ta nelitum longle. Acha. Lo ta PO lo, nelitum through media ta palelo. Sitame thang avarsai ta longle. Amat nelitum abang ke pu initiative ensi sarpimar atum si cherapsi ladak longle kethok lo. Oh, amat laso adim abang koson arong men te hadak? Jirim Timung arong. Jirim, di? Jirim. Accident ta dopik lo ladak ho. Oi. Anke laso dak abang ke ko-an lo pu kilometer ko-an lo tovar kaheno dak ke, laso tovar dak selam ke ho dak gate pen cheng-ik lok ke kilometer kethom sose lang. Acha, acha. Laso dak abang ke, laso dak abang ave, tovar heno lo he? Heno, oh, sitame laso adim abang ke ahili kaise ho ke heno. Acha. Lapu-an ta heno ke heno-ik ole he. Oh, iya. Tame dak abang ke ahili. Lason ajal lagi. To nelitum cherap un po de ho. To nanglitum ning kangsam pen ko-an ma nelitum ta kerap long pon po. Ta, ta. De, ta. Ning ori de. Oi, ta choro parlo. Hawaipur angkang along Jirim Borhuli pu adim lo dak, Timung mat arong. Timung arong. Lasi Hawaipur Panchali Bojar pen Langkaijan an ke kilometer hini ra point 2.7 kilometer dak do. Amat kedamtang 2021 laso PWD ahin pen isi tender call lo. Tender ke call amount abang ke 1 kuti 2 lakh. Lasi la 1 kuti 2 lakh laso atovar kaselam black topping non anta tang-un-e lang, ningkan kethom ningkan phli an dokoklo. Seta non anta laso atovar abang tangte lang. Lapen ladak abang ke accident ta do-olo pusi pamu nimarli atum sitame la nangthan unlo, lapen dak alanglitum government atum klemkle ongsi rong asor, Timung arong asor atumsi dak sarpimar atum thurpaksi dak tangka collect dunlo, gari motor non neli sitame asapso sita cherap dunlo. Jo lasonsi dak klemlo, rong asor chepaduklo. Seta pini Team Karbi Anglong atum a-meeting tin ta kachepindak. Along tin a-meeting along chepindak lapu helo, je Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong angkang a-development aphan keklem athai avelo, klem-etlo pusi pu. Seta non pini theklonglo dak arat atum kesung ko-an ne kedam kevang. Apar school osomar atum kedam kevang pen chenglok Longka kedam aphan lifeline lo lake. Siksak piklo lasi ningduklo neli ahin pen sitame pini neli ta pu kevang puri lok amat dak lapuson nangchetong loklo, lasi neli alanglitum aphan sitame choningrilo, je council authority atum sitame aphan choningrilo, laso a-contractor atum bill longlelang pulote bill pinangpo pen laso akam prapjin pen patang nangpo, la Panchali Bojar to Langkaijan laso 2.7 kilometers laso dak black topping abang prapjin pen patang nangpo pusi neli ahin pen choningri padikrimlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lapen neli ako isi kiputhu angtung abang lahelo, nanglitum lihi kedam, lihi kedam lapu charvin toi chot ke khoros, tangka khoros chot ke chokche. Athe abang lahelo, a-development nanglitum do-olo puthu ave phi sitame nahok ta development ave. Lapen politicalize kori-et ke chokche jat ta neli kaita pulo. Lasi nanglitum jong hele chepindak sita non abang theklong daklo jo, non ko-an kesung. Lalo, lapen non BJP a-government atum, BJP a-government atum rat atum aphan neli isi a-message kepi atum abang lahelo, je politics non MP election alilo politics keklem-i aphan a-area avedetlo, a-issue avedetlo. Pine 15 lakh, 15 lakh joint account, zero balance along joint account, zero balance along account khuli non, 15 lakh, 15 lakh nangthapo puta zero detlo non ta, non anta. Lapen 2 koti sakuri pipo puta ave. Lapen hormu hortar anam keso gas cylinder 450 adim 1250 toka pen chenglok alu, piyaj kadokave hormu hortar ta ador sopikpak. Amat non isivet politics latum keklem-i atovar abangke dhormo amen pen, Hindu pu amen pensi latum politics klem-i varetlo. Lapen lason kechokche dak ke democratic secularism India abangke. Lasi democratic secularism pulo tangte dak jat adhormo jat akhei tame dolong, ninghang pen damlong dolong, sa non nelitum aphan Bharat Jodo Nyay Jatra along Rahul Gandhi kejapon along pusitame nangpasiksak dunlok BJP a government atum. Lake nelitum nyai longvek nangji, nyai longle tik abang nelitum abangke klembomji, chesongbom nangji. Lake nelitum abangke chesik tang dolo. Lasi neli pini theklong abangke lahelo, je dhormo amen pen politics klem-ilo lapen chokche, dhormo amen pen politics keklem ke nelitum ke pura nelitum ke Congress ahin pen nelitum ke chesongji labangke nelitum kroikre, kardom. Non dak Jirim Timung arong. So, Lanka pen Karbi Anglong Hawaipur cheleng atovar along 2.7 khailo do. Aphrang 2020 pen 21 aso aningkan along black topping pilo. Bonta Autonomous Council aso tangka ma contractor aphan pipedet ma kam bonchek, non kesungsu kali rong asor. Lasi ado culvert along te longle pipe harlong thokte amat non kesungsu kali, lasi non pini an ta thangta avelang. Lasi prabin pen laso council asor la contractor aphan poisa pinang papira la kam paklemji aphan si neli ahin pen chiningrilo. Contractor amen chini ma? Contractor amen ke Harsing, kedamtang ke kene Bihari aphan lapen cancel pulo, laso aphi ako Harsing Phura, Kheroni Harsing Phura contractor aphan ako contract pithulo, keklem nang ke saponte hisap Chandra Chetri pu master laphan si paklem toilo, ancholo.